Biamono kigimo mwancho murigere yobo television ya Ndizi TV magaro bengi ya kerondo chechi aminyo kriji dagika jidire dagika ikomne ibire choka chike chinsenye chobo tukobwa rero muna nagotebia omogani one ncherari ngigocha yasai bwanchire oikirige magaro ya bono omogani one akurukwa honorable Mosoti Ekisore Dennis liyetalinde amanyikanite buna embura embe nigare omuraibu abasai naboigo mu advisor guchia CBC yo mugavana bwe county ye ya Kisii biamono kigima sogo cha kwa yege magoro ya bono tuligere yemero bili menge ko bwatakana na mangana ya manyetego satagete gwa advisor mugavana igoro ya basai be county ya Kisii aboigo siasa chiro gogoro Gusii dokwanire kigima na boli tie kirogo inkagete lirio mwako eta na totebi na ande yake ngikia bete ncheisana na inde na achikoba ekerogeke maga yugo kole mireme yairwe ayuni gatia tocho kwanira bone makoroba ya bono ntagete osoe YouTube Ndizi TV News na boigo osoe asumtando uli Facebook na Ndizi TV News Digital eliyo nyala gotuligeria kurwa sense mejo asenge njo chinsa chia minyokire mono tintagete togenda mange tiga muhariganie ase emeza lito biamono kima biamono muralia biolo mheshimiwa biamono kabisa karibu Ndizi TV asumuro bili Ekeumbu asante mbra ya tule nyingi sana asukwaru kuruka iga abande bakwa metenjira lakini ayiwikire goika yes biamona so goika ande akembale batakumanyiti lakini thayire ntunde tangani yawo gochaga iga kwara chire kaiga ikurende asenje faida yoli yogore TV rero bono magaroba utaite gokora for the first time motevi ngai ningo na inde ngayo gotoka biamono murali alitangani ndete kwere ibagari abene nga nimeshukuru sana kusena atebire ngam biamono yes kiande ikomi asogo nkaribisha iga ase TV ya itoyo mu Gusii Ndizi TV yes asenge nchokero kende mwarigere iri mwarire nga nje muno muraibu abasase county ya Kisii ntonya ariko yaerera yes oseko yakwana mono ase obwamate tubwate gati yekergo twairwe na abasaye baitu ase county ya Kisii yes litangani kabisa nje samarita nenkoro kwa Mosoti Dennis na inde bakundoke mbrembe is the nickname elitene ya Siasa yes na inde gonde youth president gosendo muraibu abasase county ya Kisii komenta nayo mugavana ito musike Simbarati yes akaranga mbia because gotwali burayo botwabo beka koboko ngasenge nchombwa de ya chenda cyabasase county ya Kisii yes akarabene ngambia mbe advisor ninyi saine usenindeke wango asoko be youth advisor office of the governor so currently I'm serving for my 5 years from now Kobe Youth Advice Office of the Governor boy gona ndinga tenera abasase county ya Kisii muno murayobo so untete kwirali bageli byabene kuba akiranga mbye mona soko nkaribisha ga se Ndizi TV anemona soko yaera na ukwana mangana ringeta basase county ito biamono kigima tutachi goso na emirimo ya on kiere igosena kiyo konye kora ase county ya Kisii ni gonde tutachi akirali tangani nkwa politiki rogo omwako eta ya timjetina na kubuli kirogo oyo bulletin ndu yani nero yo peaceful inche I've been the ODM youth leader use youth president ase county ya Kisii ase omdawe miaka kuna etwe kirogo ikekyo ibwa basaye na ire miaka 3 igonga nintigalite na inde miaka ende ange miaka 7 kurubono imanya we exit imanya kurwe kirogo ikekyo basaye ase sababu nimbwate agenda ndakonyo musazu ke to the next level biamara na ki kirogo kimogo chora gigo choru na yabantu bagwisaransa bachore kirugike nga nayo murai na inde vigezo kiba kurigiriria ekero bagochora murai ndiamono ekere to gochora youth representative ntobwate time limit umo saibo tambi ase constitution igagutware miaka 35 years and below yani miaka 35 go chance oyo gutware miaka 35 go chigoro oyibono so ire kiombe kendeke ngao now ntobwate time limit after 5 years twakorobo chori kati twakorobo chori nje na ile kiroge ke kuraso musikori ko kujanganya utenereta basaya se county ya Kisii uyo nyasamo sese nti akana kubuli chikura ali Nairobi so nona ile kiroge ke kurasa maokae anane mono twabire to gutwara challenge isi asenge nchogo deliver asaba sa esenge nche merengo ao lakini kiroge ke tali kirogo kyogo deliver ase patigete ekene kirogo to gukorera basae be county ya Kisii no matter the political party musari is it a Jubilee or ODM UDA Wiper umusai no musai erengo yekirogeke no koleta basayamo na go spearhead chenda yo musai asoko murwanirira
through the national government, go say the county government. So ekiroge kekego choro after 5 years. Yes. Okay. So ekeretu akorere obocharo kurasi chi ward level, etogo just constituency level, kurasi constituency level twaja say county level. So county level to twara abantu kianda. Waikaransa. Twamanya gokorege ntutokoroka maybe public participation twali liyo yobate interest chikura cyako kurwabu no tokonyora umurai wabasaye utenete county ngima. Ubate bana asegeka kie miake ndere busiange tukwachire tatu omentende tanebere togoika kwa etanire miake liyo busaye nayo tigero ndoro ekerna ikire miake lingo exit from the youth docket na bongo exit because the constitution states so. A constitution otanga kero etani miaka 35. Now you are not entitled in ndekobera se docket you because abasaye bane bale bagukina. So nigera abeke wangu kiane gose chinga kichana nchi choko nacha bali abake bagukina na ndemba sukina baru to the next level. So I'll be their role model. Mbiamono watebiringa kwarabiri miaka 3 ngaite aebono na orisi kirengo kiria turatebena no manyite mechando yabasaye bagwetera ase county ya Kisii turatebe gususumu umusawo mu Gusii ase miaka ye kwabere 3 gwikira boniga no nyare gwatikileti gusogoteba emechanda abasaye bagwetera umusaye uri okorire skuru umusaye uri okwandie bigibigi umusaye oteto chaka gusunubo ega emeremo lakini atabuati uwezo inki uratebe ese miaka kwabere kwarorire kiro muchando monene aso musaye mbiamono omwancho muralia abasaye baita se county ya Kisii nigo babere bagwetera challenges chinyinge sana not even the Kisii county even the country called Kenya ntobate problem yo kulikwa kwemerimo okulikwa kwa merimo ne challenge sana sabasaye baito anane ase bali basomire tobata abasaye basomete babwate chi degree babwate diploma lakini they are outside here bakuliye gas patranyora. The problem is there's a scarcity of the jobs as a national government to say county government. That's why to achirene policy. Yo koligere lina ki ntobwate at a different skills omusahara nyare gokora kaga nyirite gasi ye profession ili akolire. For example nabokonyora omusaya abwate degree ari qualified usebo nombara mbale okonyora ari umwalimu aberesiko emyaka gose mpaka 5 mpaka 10 lakini tana konyora gazi lakini ubugima gwikabogenderere ntobwate ngento tokoroka public participation our work no kwa abasaye civic education n'ibintu mbere bagwene gukora besides yo konyora gasi like for example we come up with youth groups ntobwate ntokoroka CBOs ntobwate ntokoroka self help group eche chiko bakonya asogo chamo na kabali icho serikali umetete konya morali serikali tekonyara kokonya sana individual ayebweka serikali igego konya abantu bareyamo asekiombe ose bare organized bakora a project so egendo nale koina ni asili swali kwamboria abasaye babere bagutware challenge yo kurikwa abasaye babere bagutware challenge yo konywa maru yogo tumeke ibinyuwa bigotinde bona drugs chinyasore na bintu binda kereba lose hope in life. So we are looking for a way in collaboration na nakada ama na USAID eliye teneta abasaye toliginchera kitokwanira abasaye na kuba revive elinde ekeretu abaretere into a normal way bamanyanga ebintu mbere bagweneta okora besides maybe korikwa gose besides konywa maru gose besides kotumeke binyuwa bigotindia because still life must continue. So those are the kind of the challenges abasaye babire bagwetera and we are addressing those issues slowly by slowly. Yes. Denis inkagete naye no chikuligereri kumono basaba sae mbago judge mono ko bamna bara judge yo mugabana ekiara no musae na ndi by the time kengese kiao kirjo ko bera se abisi yo chikoera nigaba sae bara chiko kurage kiara mono ko bamna bara gabo bara rago mugabana inki ano musae na nae gwacholirwe oira mangana abo bosyo chinga kije kwa berira se abisi ko sigwa cholirwe se kiroge kimya kigi 3 ninki gwa ikera nirigo ikaboniga ekikiagere tuka sikigwe kirogo igoro mbia mono ege ntongerete dokwera na basaye baito bakisi county ando onsi esvante gerete spawn maragoba ntu abwate ngento tokoroka division of party ase miake ya kurumaega
na tutaka gukoro guse nintaka gukoro mukutano because inche na rengo morengo we party ya ODM no utaka gukoro mukutano uringi tabasaya abonsi abasaya bande bali bemerenge ndi bawetenga kandi batebanga oyibona umutige ino mangana ye party ya ODM of which we are not focusing to one to abere togo spearhead amangana charity na abere ngo spearhead amangana civic education yokoleta abasaya hamu ba form chi youth group neki CBO neki self help group chiko gara abasaya ba chamo a problem tubwata bono iga is the ignorance abasaya baitu ba Kisii County babwate ndotoguruka ignorance once you've started something instead bago join na baba ko na basoka mu baso social media banza kurama ba criticize what we are supposed to do basiba wenete go chip in to go to the next level but I managed to bring the youths ba Kisii County together in terms of making the CBO the youth groups the self-help group elinde because na chovisi nje na berengo kora kurumaega I came to realizing abasaya mba konyara gokonye kabona natie kakogote binga mogo konye kasa na individual ikamo konye tasa group kose ngonye moko genda office gete koligyo bokonye ikamo beke a registered group a certificate morete a bank account morete the members with their details umuntu amanye ko ba consider ngonye ne sawadi getako ba gusichibesa getako ba cyoko bagendereri depends in a project irimo okora so inchega zina berengo kora so mudoyo nuko na gukwanira especially no nabasaye bali abake bakonywa maruba lose hope we have been doing civic education all through the Kisii County because into what the stakeholders ndo batabasaye from every ward tuanda tuabakwana tuabate besides konywa maru there is something else that we can do to generate our income that's what we have been doing and bono isuko inyora bono muna twabire tugocha gocha iga twatwarire campaign campaign ya chagite aria ekereika ya chake campaign because bono kimwanya bantu ikotwara interest as tugochi gochi so 2 years back we have been having a serious campaign as a county ya Kisii but now because serious campaigns are over we need to focus on the youth agenda we need to focus what's in the national government the county government how can we people kokonya basaye baitu bari bari kiwango gense basuko to the next level biamono kigima togendere bosio mwanchu murigeria togenderete ase nkwane lituko liabono usinga kiji yabono maragoba bono bali bali su mtandao Facebook gendera kulika comment yawo gabo na boigonye kuri YouTube gendera kulika comment yawo nindoche bali kirega halia boigo ase namba yesimi nerego rabu Petra ko bekeiro elinde oboriri bodi yawo kwana ko boli mweshimi wa gaiga elinde akoiranirie maragoba yabono egere togenderete madeli tangani gotete turamanya kigima ya bisi yawo kiokora na biri gwa kolire elinde osegeto musae nere amanye no muntu olebosiaria no muntu oisanegete naboigo oisaneire gosokuri gukwao osokubegu kwao habo no muntu oliora chiekoba gakomokonya erebuna umusae korori bono mubwati chia bisichenu chao chekyombege kenu kya basaya so rumpuraire bisinchire anyway ngai chigotoka andena kyumusara achororo andekerago chonkya okonya kanaki thank you kwanza nte dekoreri bageri korene muske simbarati ngambia mono ko inyoro musae na gotwa docket ye ine platform tu anyorire yo ko excel ose yo kunyara ukwanira amangana yabasae from one level to another office chete chirali Kisii County Assembly ko tiraria ogende gucha sakuru ku culture culture no chi office cheto chire Mosound when spirit services na bago charia erinde akoreni ndo tokoruka inquiry any service yatagete na bari entitled kwa because of its nature yabo number 2 as advisor ntoire role to kora guseninge ire role ngokora yo komeki policies chaba saase county to ya Kisii you come up with the strategy on how we can be able to assist the governor for delivering for the youth agenda. That's youth, sports, arts and culture. As an official governor, I'm entitled to attend even outside the country to go and do what we call the benchmarking. Toko ganda isikotwa chikorili country chile ningi chia kora se department yabasai. Manabono for example next month God willing nabona nyolenko genda Canada for benchmarking. Koligelinga inche country ya kora irabasai babo basukire so that we copy paste to chene into because those are developed countries. Na integra toko cha Kenya toko beka basai baitamu
twabatevinga this is how people have gone through very successful. Okay. Those are the kind of the things. Nintakire goikaransa se cabinet na go discuss ya mangana y'abasae. Ine role as office yo governor under youth advisory. Okay. Na go advice go sena korwa opinion nga inki toranyara gukorera abasae. For example, ise koriga lyo moraria in Kisii county into what the artist baito. Yes. Chi artist chimbaranyore platform buri bagwenete ko ba sponsored, usibagwenete ko ba supported. Okay. We are kabisa. For example, now we are creating under my office right now go into the abasani bachake okore ntokoro nga registration as a county government. Okay. Tubali yali none litukeli mokero mutiyenyi. Kusama tukabere per month. Bachari as a county government ya Kisii batera. We mobilize people from every ward. Tuwali yo mu artist yo mo bali bachire nkumabense. Bacha baba tebisi baruri nkibakolire na sibayikire asokuba motivate na kuba moral. So those are the kind of the activities to which okora immediately on to aso office. We have the program. We have another proposal. As officiane asoko chikorigere linga ntubwate nditokoro ka charity. Okay. Ntubwata abana poi child babire bakwibwa as society ntubwate gal child na babire bakonyura lakini still they are on the program. Ntubwate bintu tugwenete gukora under the youth docket. So we have a very good plan. Okay. Turochibono twaso etobisi yangu metinye bere ya erire. Yes. So we must come with a policy to tuare proposal to guide nga inki togo chokora basabeta second Kisii going forward. Igo kuno watabone ya bisi ya nebwate budget. Office nebwate budget specifically ewanete go deal these activities yechiga because onye togo chokora public participation tuachire gusenya libali masaba egwode kuruku ichuni. Akare togo chikumira abasaye gusen 200. It means abasayaba we must use logistic. Okay. We got to make resources asoko ba meet no nyeri empowerment no nyenkende for those ones batara register we can even assist them to register. So there is a kitty in that office kego to konya soko lani this policy. Okay. Yeah. Biomono bono kwa bekirwa service ye na yorigiretie amangana yabasa se county ngima. Yeah. Ege ndogirikira gote bugurukare na emeronge 3 ase mia nigebonete kugenda ase abasae n'abantu bare no bare matimeti gose ingana ina bwente ko bayigora kini nimenyete gento ngero obne ikyo ase amese mu county kuruma tukamage ga se serikali cyabiro cintunde ibere nago ikaboniga kwarorire kende bune ikyo abasae bago gikera na indonye mbagi ikereti ayigucakira bono mno gwasoira bisiyo andi mno bo kwabiri gukurwanira abasae miro birikyo begete ko ene kiabuna abasae ngonyora barike ngezeke kiabo kemero ngeta twigoro yemia elio bachiko bekachi company kiabo na chirucho chiego chitenda ase county ya Kisii oyo minto moraria ninde no kwegena ngumugabana osoira office bono iga no mugabana ubwatamaroro nende ubwate nkoroyo gokonya nakigeko gerubo kurumi ubonga se county ya Kisii bwasirire asingencho yake the third percent of the youths ya erese constitution diana ko implemented ese miaka 10 ya erire esababu neye oburayi obobe. Okay. Kendi John speak wonete ko na saba saye ko bogali guchi mwino ntwana kanyora basaye bakorwanie genteke no kerwani ngonye you are not in that system to konyara we access. Okay. Ninde no bumaene nga leadership ya bono iga it's entitled to make sure that ngumu musae onyorire percentage eri yae era se constitution. Okay. Now as the advisor or the youth president of office of the governor I'll make sure because one ene mandate yangeire ene opportunity na nyero say a platform yo kurwania yo say yo fight as umuntu weke nyamulero o fight elio musae. Okay. Because nenche kaninta geteko tware legacy omoraria na ekerena arenge in that office I used to do APCD because na akore the 1 2 3 ko konyo musae komurusia eleve mo ucha seyende. Yes. So no kurwa no gusuguma nge percentage eri ebekire 30% ya chira so musae specifically. Okay. Na kikiagara na tieka gote baiga ekere tuko chigotwale ngende tokoro ka public participation ko chikorigere litulinga mpasae ki babwate chi company chire qualified. Okay. Umugabana na kwa nemetinye bere 3 ya etire musaunde ubwate company eyebeke se county ekoro ngende tokoro nga pre-qualification. Okay.
That pre-qualification ego chikokonya kare chitenda chiko chikoba allocated to koliga ringonye ne ya youth nga yerwete are they qualified to be given a tender? Yes. Na chikindo na te yes. A company tie we tender ne yaba sai because a percentage yabo na korte gendoki nero elinde tusugume in that manner. Okay. Yeah. Lakini tiganko boli. Omusaye na tuwa define ya uli tangani omusaye no muntu le myaka 35 go chance. Tumubekere go ike myaka 25 okore university onyorre gasi. By that time omusaye ngayara ruzi kibesa cyoko twale company eyo irajikobe kwabo. Gosenige tukebekire se constitution nga omusaye aiweke ngesekyo nabantu bakonyora libagiria se 30% mbali no embasai bono te tokwera liswali elyo abasaye baito n'abasaye bangaini sana. The only problem is the ignorance. Muna tugwana naye bono iga I've seen abasaye babwate chi company ntubwate ke ntukuruka side hustle. Okay. Abasaye mbali babwate chingoko batugire abasaye mbali bakora entrepreneur abasaye mbali bakora biashara. But as for generating daily income, babwate chibesa chiabo barabe babiri batatu bane barosie company. Okay. Onyo musae origiri from different means yorosire company abeire there. Na bako because na arorire muna boniga mbale babe gete company chiabo for pre-qualification. They are young people. Where do you expect banyo le chibesa kuru bumurali? Kikizo tokande tokwebo. Asibanyo le chibesa kuru according to my research because go ikomanye. Abasaye mbale babwate biashara ebike bune binyonsi. Mbale babwate biashara boda mbaro. Mbora babwate biashara bya hawkers. Asenge ncho muntu nabaso metra kila asenge njo taranyora gasi nama itenga the only thing yo karno kutwari company naboko nyara babire batatu they formed a company mbali nya saa seneti babwata abayibuli babo babakonyire form a company. All right. So they use that company to put in for pre-qualification. So ekere banyore kabirenga muneyo. So is my mandate go sine chukumu yane nchemune youth president aso suguma inga 30% eliye kila se constitution bairwe. Okay. The moment bakoewa we have uplifted them, we have supported them. Ndukira na burigo ndarana na banyakonda bakuma na tawni ga igana mbaraka no bese cyabu sikuligiria mbali babwadije kituki kindabu tindara musayo ndo hirigente ikigabo na inde korengana naye bali kuwaligirerie abasaye nkonda munahiregi bakohewa egira tingagira no mwaji kole magitura gitebara mbarayikano emyaka eyo mbarayikano nase bakohewe loni enene kigima inki ebitabu amagenago supply ninki ekebao. It's only here in Kisii County where leadership etaligo value abasaye. It's only here in Kisii County. Oisekole na bune county ya Nandi. A county ya Migori, a county ya Kericho. Abasaye baire mandate yabo bago perform their duty effectively. Okay. Why? Because they have realized abasaye they are quick thinkers and banyare go generate ebirenga libwango bakore ibintu bigoneta bakorekana. Antuli gukana nga bagakamba ewemeremo. But abasaye they need to be brought in because a percentage yabo nakoleta ki nero. So this wali kwambo lineli yo isikoli bali bakolera abanyakonda ngambara akanu. Na ngento bakorera mbara akanu because auditing inega ndrete. Okay. Kolige linga manage para chiri charo setigunchiro se ne chembeo. Okay. Because evidence inera gotabana ki in the next few 2 to 3 days ekere report ile uchakoba tepuli tutachua mbifu na mbichi because regime eli akabeire abumuntu nabale kwenda otabanga Mosoti Dennis epale ko Mosoti Dennis yagachire ekabekwo emaram ekabekwo erami lakini ekero kugenda kuligererie pale yo konyorete tekorere bintebi so you can't pay a such a road unless you are saying chiro chikole biashara bingao. So the last regime basaye mbahetu opportunity. Okay. Ante to kwero no mane omoralia. It's all right. No nye last regime a position ye yaboni gambwate ya youth advisor ya rengo. Ondetayo renge youth advice office of the government. Lakini nonekroge kionkwaro chiri okay echate na etu ekrogete na evankialinga se position mni yao lakini musaye na etu bo waziri as a county. Igarenge minister youth sports and culture. Lakini rino maete tiango tebio morali no nyine gasie yao oire ga igogokora. Onye toko ego freedom. O generate your brain because this is your profession. You can't work once you need to be given freedom.
Elinde, you bring ideas on the table, as a professionally, then you excel. Okay. Na buku alikuwa nyoroko iwe meremo, lakini kwa bwati upaka aso go make decisions, which is very wrong. Okay. Yeah. Ndiamano, ndutarabwe sense me yijikonda. Watebiri nguru abasaingo kubari jikonda na ende mirobiri mune inero roroba haigwe ase county. Oroche ntire yesere kali ye county go sijiskara chi county. Chigo delay chibesa chumos chibesa chichikonda orocho kubiri serikali abantu mbaro bago te batraka no kurumu akabuchiri bwibire na ikomne isa to wikabono. Yala kono musawo moke oso ete semeremeye mantuka makaiti. Tango baga nyirede chibesa ichio goikaboniga. Tango tarweti out of business. We want to change, na botota yetego change leadership we yuna key. Ebigento uma yetekare yakamenyekanire paka abantu babwato bwabanga county government tingo koragasi. County government tingo kora 10. Tinguwakanu raisi. Because wakanu nkori raisi. Yeah. Ebina bye bintu tota yetego change because no muntu omuriri omorali ota change ebirengere biyaye. Inche na abasongo badangi no muntu omuriri ota change ebirengere biyaye. Sometimes you mete no nekro change environment. Sometimes ingo kobere favorable kumanya na ki nkayome ngayenso menye tena ki akoleteki na ki for example. Oise kuri se government ya kabero ni government ya bone ye tofauti ya bero enene. Okay. Kulingana ibirengere byao. Kulingana ibirengere byane. Kongereso uri na tofauti ineri. Tukandre. Tofauti ya bero enene. Onye basa mbare ko ewe opportunity yo kokora chitenda engakieli osiyo kwerwanira engakieli nini no mane engakieye etafauti na abeiro because ekro kuligeri nonye ne serikali yo musike simba ocha kerechi minister oiche chief officer ocha advisory oiche chi ekorunga chi DU, that's governor delivery unit na bokoranga there's a mixture basa mbaro abagakambe kegorie ke amine abantu be baikatua mbaro na bagakabe kegorie kene bakoleteki depends ngana ki structures chikoleteki chibekire place yeah so nini no bomaine ngomusae around yeye na chigo twaro possible kogicha toire ngora mtu muna basae be county ya Kisii asokora mabarai na kobakejeli na bokubo criticize. We are using a platform ya social media kogerano na barai bali bale gocha gotokonya mba tokonya. So what I was telling you ni around yeye nini no maene na because now njenimbo atenkore ndabu muno murai baba sasa county ya Kisii because what I've been doing na onyena basabali to abere na barabo to abere to assist to one another. Yes. Na oba abere bakoranga if we can people together we have done this little. Okay. To konyore opportunity mokore yanda mtokora yanda mange usa yanda manene. Yamono tugatura aligiri ibirengera bibire bitatu iga ebyo abali barikire. Ali sesemo ya YouTube na rukurukunga modern quantity surveyor agoteba Mosoti is articulating issues as they are. 30% preference and reservation scheme is reserved for youth, women and people with disabilities. Biamono kigima. Boas Omboga, Nigauta bro, you are articulating well. Keep it up. Biamono kigima. And we're going to welcome the youth president, well represented. Biamono kigima. Oyo no balibari kirigali sesemo ya YouTube. SMS yere gorogabo na bogotoma eike gaiga. Tikamono nda soma gaiga magwanjira nango ikachire gaiga. Tumsifu Yesu Kristo, Mokogoti Joseph na Mariam. Bagatebanaki mbia kabisa no bali ime baligereti umurobyo Ekeumbu biamono Mokogoti Joseph Ekeumbu agatebaligireti na boigo oyo no manyene misa kigima biamono. Hello Embura Embe, thanks for the elaboration of issues. The good thing is that our super governor Honorable Simbarati has put measures in place that will see everyone empowered at the end of his 10 years. Trate banone tano ekero bachori yeba no bachori boro mwaka bukire bwibere na mirongo ibere na isano na ibere in office. Congratulations to him. Akoruguna Dr. Jane Omwenga from Nyariba Chache. Biamono Dr. Jane. Biamono kigima. Hi John Nadeno, watching and listening from Jobless Corner ni Max Moab. Unaonaje hii kiti ya sisi kwa sisi agenda kwa vijana wetu? Nekentako bolia
egenda goboria ngokwanira turamangana ya geism ngokwanira tulekera twikirenge ezeme iyo gaitene kya kobori musaje so musaje ngane into nyikwanire kera twikire kabo gaitene kyo kobori murai murai yo lega nere se studio nere ngoire ni yale ngane iyo lini tomanyi birengere libya hembiribi byamono kigima chiga gejo kera togendrete. Thank you Ndizi TV for inviting him Broembe. I believe in him because we work together as choir trainers. Kindly not my number. Biamono kigima ata wanku alenge. I used to be a choir. Yeah, I also do. Madukao. Okay. Matukane. It's my passion. Paka boni gango. I also. Kerkwanyo riba. Ekenanyo riba. Okay. Biamono kigima. Yeah. Biamono bono tukatwira nese amangana tole gukwana. Egento kiaro rekanire no nguru serikali enene. No ni report no ni tukulia lero. Omo konyi bo mukabana omukoro obono igagendrete gotebanga serikali yenkoro chibe sanchi asirete goikiraiga kwaroro yani kunya kurute blame gochialia libaga tukurira libona asitore na kogenda bosio gende gine kero kyo ande yake no na ebunkwa gekwanaga kiarole kanira se county yeye tokunya kurutama gena gochimaega asitwarure ninki motaiste neraga ten okay tuanyore nyumba ni chafu liba tonya complain na ki omuntu olenge gaiga ekeranga anyete tarusite bintu byonsi nyomba tasibe di nyomba amanye kugenda igo mogonya complain emeti nyisita ya itire inki motasibe liye nyomba mochake kugenda kujumo tuli bamonye kurutama gena kujumaga byankwira ni umurali swali libyayiga yes nande lili swali lya bene lya sansi ekere twasoire nyomba enye na bali batigete buchafu enyomba eyo bakagenda yes twachakire gosibe nyomba itoikira halfway yes instead bagukira because mba maite babige buchafu oro nande bago chaka gotebanga kinga kimotara koro buchafu ebwe onye babige buchafu obonge wiketo te kitime koborusi koborusi gosibe nyomba so oise korigereria abantu bako criticize government ya Simba and that's why twale goteba igoronga no mwana kiraiboirwe gusekera umwana umuswatie bwatiraniri nko irare metie nyikianda umanya konyora umwana ne kiranyorera umwana it takes time umwana urikoba umwana ikaranse umwana agure abwatirire birogo atambatambe umwana akina atare it's a process no nyine go create no William Ruto as we speak now as the president of the Republic of Kenya tarakora korosia serikali nagendrete korosia serikali ebintanyorete in place biarengo wikanera ateme gukora genduki koros toko serikali no so imumuralia tokunyara korosi irimo n'abantu babe satisfied igo igendo nare goteba igoro y'abantu bari bagoteba nga togunganki tokunya ukwana mangana gochima ibagotuinyuria akere bagotuinyuri nge chabu yere nyombe yo nganki motaraye korera gwika to batebe nge chabu mwa begete nyombe ne nyinge gwika moto ya time turusie chabu iyo yonsi erinde tomanya gochaka komenye nyombe yo igo ngoteba ngaki county to ya Kisii abantu ngona criticize bali bagotanga Simba tarakora kende tarakora kiango nyangaroti ngongo korosie government is not a joke kubeke government in place ne process umugabana nabwo atamaona maya ase county to ya Kisii oikatutu arobore merari elinde nimete ngabono guchakira 1 week from now nkurwale basari akorwe basari next month 2-3 months from now ngochaka tole okora development munabona nyambera agari na chaka korosi neche ubinere alengari yarusi gwobo chabwa gatyo kirari mbwa ruoro nonya nigo no ebwa rusi gworo na ndimbere bakota banesi bwire tugari kari lokoro igwa gite gutinde kwemigondo iyubura leto amarwiro ari sebwa ire tubwa chete bokali mwengo lenga bokabekume amara bachaite igoro tebwatime cyane because yari tofauti nero naga igesubwa akoretaki bwana because yakonye bwatiri mbokire paka sepa nere ne entry ya Kisii county abantu bakuru Migori abantu bakuru Kisumu no bagwetire enchereri so ekere bintu binge muna ibigenda oise kuri libona muna Kisii county town ya chikaburongo na kubekukire ase siwe chiarenge metaro negendete kona korosiwa asugo clean e town yetu so e budget yali aba MCA bayite tibono kegocha abo ese basaliere ime chibe sanchiro cha development babegete chigo chigo etu umugaba nate banango muna chibe chigo soiga araro sino ni chibara chi town ime araro sino ni chibara chi town ime ara igore town because this is CBD se chibe se revenue yakora ekoroseliwa kuruwabo umugaba nakaso obisi nabeka mariyogo
wodi aratumeka aba MCA ba egwa mariogo bakamiyukia mariogo ne bintu mune bya bantu na bakorigeri so inata ko irene lienga ne lina key tali ngango defend yo mugavana I'm trying to articulating a key asebiri akorire ebike osibigenderete gokorekana ekuru mwako yokoera because ye nyumba nyorete yari ngengia yabwa to bututukane boke na boko nyoranga has done a lot so ko make sure ngaki omo mwana inchi uri wagite kura onyori ro mweso yeah okuno gotakotebanga bari bakoruta magena gochiesese moyo mugavana igo bacha genkyo monomba bone temo mwachingaki ndete ko te bigo moraria mbaracha genkyo mbache te kuruma abantu abakoruta magena bakabeiro manyete bari bari ko pingali majete ko believe ngaki umuntu yo soiro bizi bono we need also to support or to give okay yendo ngeto ko ko morenga ali mwe to muntu dali ko believe ngaki morenga no yo he o morenga ali no ro kuna kubwati umugavana kurumaega bona so bantu bali batali ko believe ngaki muna bona iga no morari yore mate asenale wakabeire previously myaka ya kurumaega so bantu kera bawo korore TV akake mungono ira mani no ari TV yeah so ko be history okay so we need to believe nga bona iga no ore Ndizi TV yes o koto amangana sembeo to accept na inde to wanje okay because at the end of the day Simba ngo bari governor for 5 years abantu mbatagita amache abantu mbatagita chipara chingia abantu mbatagita mariogo abantu mbatagita gukora services ntutagite Simba agende national government yakwa na William Ruto bona munige ntokereka kole turuguruga igakia university ya Kisii University we need such a kind of those development chibasa chikere chiko chikocha sigo se 100 billion batebete chiche chikora magendro ne benefit ya sabantu bitu ba Kisii county okay so egento kwamboringa aba bakuna kurwana chisegi ose bakuna kurwana online ebachitege nkyo ekerabire gavana udhomba akabeiro kurumaega so mbara belief mbaka bono ngane gavana ali abasaya butenerete moisonde iga ekero muraibwo obumugwazi myola umoja one Kenya muske Raila Odinga achitega iga echisegi nchi abaga getse muchi etaunima basa abutenerete abande babo gotebekana ne kyumbebie babarundi bejipigipigi abande madinga ibaruete abande gotebekana baba bwate bioma mbaruane county ya Kisii bagatigere na chinko machimbe bakumugabana na chite kubaruranya gitari abasaya abutenerete aye ngazikiye yokare gokora inkiyota ikobaikera ko batebi naki tago defend omugabana go sitago defend yo yonde na no mobero wakore bintu birabakonye batige giseye diango ni swali elio nande li swali na linata getombori nako boliri muna kwamba oliriga elibono na lirindengete gusirirenge dabaza baitu wa Kisii county you're right oyo minto moraria na bancho abategera libe county ya Kisii na basaye baita non space babita ebindo biribigo koleka na se county ya Kisii bono iga abasaye bakurayo for no good reason but ya so kurayo tugosa so kura mandamano nara se constitution ekire bintu bitaragenda burungi but kubugoriyo kwaro cy'abasaye bande babugorite imioro babugorite ne kinungu bakorwana against y'abasaye bande oyo minto morali antete gotebegente kenende kugekastigate na abara imbaro bakabono iga na kibali nante abanga emerengari imbaro batara believe bakabone ngasima nari mu governor abatagete kolete buraburu liye president yale amini Raila ari gocha lakini akanyore Raila gocho mwete Raila ne fugufugu Raila ne no murindo to kunyara kumutanga to gutanga Raila unless bono lirorio ayotete ko basabe Raila no muntu okore siasa myake mengi to no William Ruto to kumutanga gocha ari kwa sajili likie 24 gocha ari kitalike 24 and we are doing preparation so kumukaribisha abasaye aba arayimbare bagutumeka abasaye baitububi baba akira kisimi baba tumera kibese baba tebi saliyo mukutano bw'omuntu kose kora amandamano against y'omuntu gete asechi sababu chechi interest cyabonga korokia the government in place ya failiri ebina bimindete tabatebi abasaye baito na kiosente takotebi category karibu na kwamba uriga we are not supposed to go to that direction if we go to that direction into muna abasaye we are losing the focus
bono iga tugwenete ko korenga tutokorukanga chikamukunji muna basaye totebenga who is in place bono igo choru nsimba asa governor yes ningoro mu waziri wa education CS macho ningore chief whip Silvano Siosoro ningoro mu chumbo itu muna bono mu chumbo ono imeke Onchoki Charles muna bono iga bono muso mu jumbe aba chumbe bonsi pipa Kisii county na kitoko korto konyeke muna basaye okay let's be together and they go to office yomu women rep okurukudonya okay boni igo omaito mu women rep gabwate kiti kyabasaye are in charge of youth in charge of disabled in charge of women yes ntumuna abasaye what are we supposed to do instead tokurayo dina kuchaka kurwana into omaite tokurwana ko nyoro muntu imugityo moro agoito muntu kurara nchara nere nchara kali kurara anda abantu ababakurwa nesegi bakurwanire segi n'abantu bali bya babwata jibungalo babwata kigali kinene babwata security bakarire kinyomba cyabo okay ko makonyoro mu murubo go iri omoro osobo iri omuti oito mu murundo uri muinari ngasenge nchare omulengo uri omwino okay ebina byebintu twabiri tokoteba tokora civic education we are not supposed to go to that direction if we go to that direction yo witana muna into abasase county ya Kisii then we are going to a wrong direction Kisii county ne county ya beire manyekanete very peaceful korukare none kara bantu bakurigerie ibintu bigendrete kuna kurwana gisegi bawo kuminga keye Kisii now what I was saying is this ntoke ndrete gukwana ne county commissioner ntoke ndrete gukwana ne county commander ntuwene tukwana na security agencies as stakeholders for security tuachakira omurubiryo bugukwanira abasaye baito ki sector cha boda boda ki sector cha hawkers ki sector cha abasaye bale idlers ba kinsuru bataranyora kigas ntubwata abasaye ba chikawash ntubwata abasaye ba matatu igo tuachakire ko bakwanira ngorase ngora nonye ko support y'umuntu uri omwino tubasakurwani uyo uri omwino because we nabo toko amerani asebirengererio lakini tuatikara koba abana abamo gusaba Gusii abamo because at the end of the day mambi kinda mono for example inche igondo DM endu yane okurukudarias igare UDM na marora kabisa so omo mururi ominto ekrari UDM wino nkabo DM mwina karamo mreni nyomba kurwana muri sia ngitoko bona because we are brothers igomo muri ngaki bro ngaki wakora mwina hari tu munabona ekere ruto ari gukora campaign ari kumudenga ari mwato sikorero mwato wai na ngira mudenga rero twari nge Mombasa rairo baire bibuko twaka siasa naenda mwaina aragira you know such a kind of politics ekogara twaba mature but ekoro konyora abasaye bande Kisii county etumu sahabu guritie nungu atomire kibesa atomire kibesa paka mpesa ngakoraiga that's very wrong no what evidence namba atomire ebitu abirorire we have seen them abantu batomire tukibese baba saye bande bachikokora kisegi ntu abakani tukabatebya we have done meetings and security agencies tuabatebiri we don't want to go to that direction ngonye mukorayo tiusini pale tararosigu nabo muko imukia mato tara kura ri media batebingi para ya ito ya sareki telingia gusonye ne nyagitari etabwati amariogo imukia mato rangeri media tebe nyagitari ya ito tebwati mariogo ilindo muntu uri in charge aichebosio wa address a problem y'umwananchi areisiri through amandamano are very peaceful bia mono kigima dipon omwana bwasanya niko ndani ya Ekeumbu watching with mom Nyamusi from Nyakoebes bia mono kigima ase engana yao oyakuruguna huyu man ako good the Victor King msanii kuruasunekana boy bagoteba nalike kuruguna Sami Ouya a quick one chiga sinchire aroro Kisii County can graduate apply any idea abakobori chiga sinchiro nandi chibono ramo chiga sinchi chitangazo bono iga kwa iguntu akore ntokoroka auditing the auditing ne yokoligereria abantu bari bari getwe batarenge eligible bose batabwate masakara bose abantu mbale bari ikire bangainireti umuntu abwate certificate y'abantu 100 ngabali disabled batali disabled I think after the bursary according to the county program mugavana the county government nije tanga samabaga maybe obonyagitari obwalimu na bintu binde mangana procurement mangana yobo director
chigas chiriche county government ira tangaze. Okay. And whoever what interest na ba apply ne kra apply interview nero. Ntwate bana basayande akemba manyeti ngeje go apply guchie bono gusiga ki kiara nayo le maria bono e platform ne tango nero ko batebina kero chigire jinga kieji ni go apply guchie abisi geteiga elinde no mosae onyole gasi. Thank you. In most cases sekere chigas chigo tangaswa second government ya Kisii chikobeko online. Tubate portal ya Kisii county government ase chigas chigo tangaskuru. Tubate public service board. Aitana bugo oko apply online go se wa kwaira the hard copy to the office yaba received there. Okay. It's very simple. Basa baito ba somire they are digital, they know these things. For those ones who don't know, ne krega sia tangasiru nkomanye kanere. Okay. Abantu baito ba apply. For those ones who have the qualifications banyora. Okay. Yeah. Biamana kigima mofatu makuria gatona waste must be disposed. If everybody rejects the waste disposal near them, how can the government be able to dispose of the waste? Mbia mano kigima gaite niga ukwanere nganeri twakwanera igoro ye ubi eya irugo chirogoro galia abantu bagateba na barobuo mbanyeta geti ange na sebale korende nengane yakwane Rebecca Magara watching from Bahrain. Mbia mano kigima mwancho muri liendo chena chigire jidega chitoko minyoka somo tumukomo ke bwango iga elinde toko irena sekengese gya kabere mangana naro turakwanira no mugeni oni bwe magaroba ya bono igobono togendale tigato endo mutumo komo sinini toirane elinde tokorere alito tigareti gukwana empano koba ya bono. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Maete chiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeumbu orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera lituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime esukuru yokwegeria Burundi bwe Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwe Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track
D1 echuchire PSV oburundi bw'echi matatu cha 14 sita. D2 PSV oburundi bw'echi bus. CE heavy trucks. F PWD cy'abantu bali n'obalema. Bwigomba bwete short courses cha BCD na B executive. Obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'Ekeumbu kiriye gikurigiro y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Biamono mwanchu murigali na inde toirejida kachinyerere toiranire elinde togendere gukwana make abera tutoiga emarago baya bono kero chitigale gideka ange 20 cyoka chike chinsa isano cy'ubutuko bwa lero omogeni one utwa abere togokwana kurwa sekingezegeli getangani yakuruko honorable Mosoti ekisore Dennis elieta linda manyikanite buna embura embe nigaro mora ibwa basaye abigo advisor service yo mugabana bwe county ya Kisii twaragosoiri ake agusu na bacha bate banainde kubwate kana na mangana ali atulengete kigima higamna basaye ase county ya Kisii na bwe Siasa chinde ichinyinge kigima wana bono tigato so essence moya kabere onye kubwate libolio litome gali YouTube kose Facebook na bwe ase SMS number igorogabo nere na kwiranirie magaroba ya bono mushimi wa bono na harore bwango igo mugabana be county ya Kisii ngate angama tukeli mo gosabira itire baumerana no mo cabinet secretary waziri bwejisemi abukare yakagere na wasama ya rengo trochirinde ngobori baringe kerogekemo ekero mocho gwabu akaenda kubo mu waziri na mu heshimiwa governor nere akabalende kerogekyo lakini kero twali kurigiria libaumeranete okoranga kiro muntu iranire ensa ke bono ngokwana bare kolengana naye nakyo kurigiriria esinkwana kiriba na balinge stadium bugali umwancho motegera lili swali nabo oli gwasema woniga ni swali ligia na inde ekena kikeli na tieka okwana se achi gose chinga kichia etire yes kintu ngere tokoroka somuntu wekenye muriro nga
maturity of politics. Yes. Yani siasa ya kongire. Simba wale kurugia muna Sekiri Machau. Yes. Ikabe bahati engia kusembe Raila tabe president. Yes. Ruto akabe president. Machau tai robo governor. Simba akabe governor. Yes. Machau akabe CS because he algo support William Ruto. Now because now Machau is becoming the CS. Simba is the governor. You know these people they need each other. Now because we kababe ke pride yabo ensemo wase babe ke siasa ensemo because ya elide pono is all about to do development aso mwananchi oli bacholete. Okay. Now mugaka machokeraje tali stadium akwani tebia sana agateba mangana siasa akorenzo twabigire ensemo tigandi gina nchike tali kinde gali torode na kitokurwa ndero mu Gusii besende gotoka education ayereta se county government na Simba nera yebwatero elinde bakonye county ya Kisii na Gusii kwa njumra nganyoro mugabana nero tebire byalinga abasaye abana bali ali go sponsor bagende school ase bali 20 batigalite aka request mu waziri nga amwamalieta na ebwata malieta ya tigaire nabo mu waziri aitigete positively kyari ko nyaragana nga stirimba bwato gukwarusha na kangone stadium takole diki taigeti so eyo ndokali kyaro gatyo mu Gusii ngana bewene to chama bono igase ginti bwene tikobo bombo chumbu bwene tikobo because bono itakire to chaka na inda after maybe 5 years kere to on the election alito koligere lina ki aengyo koli ngotigande ngotigerande ngoko gendra so what I was responding to what you've said olino bwama tobu ya CS macho wao rogetino mu governor ito Kisii county kubwata ni yaba Gusii ase agenda ya development ko sese agenda ya magenderero olino mo CS education omu governor na moganetie oyo no mugavana bwe county omu CS na moganetie so ina arrange tugwenete gusuka muna barayi baito nane no ko inspire asaba bandi bagona kutumira murabande kibeza ngagenda murame Simba ngagenda murame Machou murame ngo murame Raila murame William Ruto we don't want to go to third direction etete kubwa tyo murubelio no mubwekano oli Machou Simba baorogetie se stadium lakini bono ya ikirega ndedorigeriga obwa matobo bwarogetie nobia ngikara botai go trickle down gocha usikonyora garo muraira ire udingale gocha oyo kabiro mugavano mukoro oyubona ora assumed ko besensemo yeserikali ya Kenya kwanza na abige tumukutana ali St Stephen agatebanga tabasa gochaga na inwe kurwe sensemo ya Azimio na barochi gosine stadium ali na inwe mugatenena na inwe mugatebanga gochare bali banje mbanja niki yekogera onya bababire ba muire gukora igasiamo ngiye ko era bari bande bakubwati kurunsa abona borobwo batayiko babwati akigara maiga yaje kiruriye tinkwana girichi akwane tugana kirete liberera bakabasaye bagacha kuruterana amagene se kitalingi omorali ante dogo na liswali liga oyo ito omo ske former governor mistongwae iga akoreto mukutano anyuma ya omuske mangi akolire nera ali banana resort no musike ongwae nera agakora omukutano St Vincent inke korokia abantu abanorobero oromo bakubuna oromo bari kubuna because omuntu kwanza olwenete kuruta Raila magena omuntu bo moelio no muntu kuruku ongwae because nero uragiri kurusu uziraire miaka 10 no abere nere miaka 11 so ta wone te gosoka bose gote abanga tabasa gucha Gusii madera na bwate political ko wita tasali gento kya muntu is in constitution na wone te ko maybe kore bindonye bintombira aba biyamune government yeko banga na bwate right yo kore ento yokoboria na ndimuna na ba chitega Kisii tindo chigento kya muntu ke gosaleka lituke liondia muntu tayo itetwe umukutana nabo chitoka kore kana stadium ainda gakora akarento ki akagenda muna bire ka woncho ke country itengi manana ko yunga ki Raila abantu baye basalirie bintu kusumukutana oyo letire seki no na ba ko mukutana which is okay so egento kiliongo yale koranga Raila taja Gusii negasio ngwaya kuriya ase government ya William Ruto na ba short listed na bakorire paka kwerende bakorire mpaka interview but we wish them well but at the same time we want to tell Mheshimiwa William Ruto to consider young people in his government who have fought for him otagotabona ba governor baba bakuru
bachorwa sibiro kubinga bunebiga they need to retire from batano batatoiga but when they retire from active politics onye ba retire because they have made money bakende bakore biashara ngao batigere young people who afford to gusibari bakore campaign bakora William Ruto gasi na baro banyore kende kurwa bakore nduki to wata basaba ke bakore gasi yo gukumi who have young people who have young family na barabu bagore mona for example tunashukuru sana Mheshimiwa William Ruto ko musikecha Tegas. That's great because he's one of us, he's a young man. Omusukiri. Aya, na mambiende a young person yemeremo na ira musuki to the next level. Why do you think these old people babere the government, babere chigavana, amatuka manke and they are just komigavana babake? We were requesting Mheshimiwa William Ruto ngati yari konyarikana nyasamu kunenkoro. Yes. Aligeria basaye bali barabake because he has been agenda yaring at the hustlers nation chiziga singiro rojibwate kitegete experience gicieto basaye bataso abasaye basomire tiango tebyo mo osoma no ngao experience ni ngao experience ne kan osoma no ko twara masoma mange lakini onye tobwati bo manyigete mona kero muralie kero gonte having experience ne kan ngao no gosoma no ngao indi intumuna basaye to gocha kubyuka ngonye ntoko nyara ko imo kiubono iga mwa guchingagi chinga kipakaliri twatware tubate bisero bigundire nyumba we need to be given an opportunity at this time boni kana to excel tigaba gavana bali baberi chigama basuke kando batigera abasaba bake bakorete gasi na barabu ba iyo opportunity bakorere kenye gasi okay yeah korengana na yimno muraibwense achora bantu gutrimbuka iga orushoro konkoro gusindwa iwe nafsha orokonkoro gusindwa iwe nafsha that's why we are saying Oise kuligere none GPS into iri none ya Gusii. Lakini rendo president yajite karua obo solicitor general Nyamira. And we having hope nga ekera bakorete interview Gusii na chikoba looked into. Okay. Because into alera Gusii ta iri Gusii akayibo CS buoka ne chikwende chikantu chinsemo chinda abantu bakayibo PS into iri no bomo. But I have hope God willing nabona yo Gusii ago cha ukunwa tuisiko kuno CS ibere usisa tu we are ready to go. Aye mno muraibwa basa ingwate abanga tutagete kuligere rina gusina bo DM no go chore go chwa BC no mugabana bweke o magia ODM muraibwe sengo chali chitike 24 murobeli kyobwate biwoko mwaliga ni muraibwense naende ninkyobwate ogotebia muraibwense naki nkimno muraibwa basa kurusi county ya Kisii amagani yitu muna basa na haraya mbia muno omoraria na bancho abategererie especially asaba saye na bantu bitu Kisii county asabategerete ese maroba yabono iga litanga ninta itekwira libageri lyogoteba nga tunamkaribisha Mheshimiwa Rais Mheshimiwa William Ruto ase county yetu ya Kisii tarehe 24 because yaraba matuka 3 ya agenda ya nemno musaye igo tutete ku request Mheshimiwa William Ruto tumu request if factory yali yarengero gorari ya Coca-Cola iraniwe etoko mu request Mheshimiwa William Ruto airstrip yarenge suneka patebete ngirani ngwinenke iraniwe etoko request Mheshimiwa William Ruto ase a project yetakire kabaruguru gaiga ya university nechi university chiri chons speech yeta nini tomentu chibesa why ngoteba iga igo to because the moment to ko rene factory area Coca-Cola it will create job opportunity for the young people the moment to ko we strip ya suneka because it was on the budget it will create the opportunity for the young people ntutagete ko saba Mheshimiwa William Ruto ebinte binge bira create we also want to address him asa mangana alia kazi mtani ikazi alia kazi mtani nengi ya arenge because ngo konya ya arenga basaba bali wako nsingi 500 per day at the end of the week muntu waka nuchibese chiamo konya ntutagete bo igoko mu request the living cost of living atuteme usina kiakwira ni ebintonse nona abantu banyare konyoro bosie baruge baragire so etoko mukaribisha because now is the sitting president tumu request buna basabe county ya ito ya Kisii under the county government atokonye buna basabe ilinde usentorore usengusuka tule to the next level igo
na inde ntochikorora amangana munaya na ino bantu bo bazimio hino masoke motebe muraita chicha ta koleke bege chi meeting na chicha bege maiga yaiga kwaenda na ndonyora basae abotenete ande bachagire kurutana chinsa chicha mangana omurarinde dogo tebiga ngonye ndito tata geteguria muruta che Gusii inche ninche nare ko umuntu mutangani ko criticize but just because we want development siasa imeisha that's why nilikuwa nasema siasa ya heri lebo nikatata getamagendra nkwarekerera ira ekero ura muraya ndabogerega abantu balia ngose nabwa bagere na babanyasi imbarwana mbarutete barwana ngibatarwana magendra bas ntubona abagusii ntumbarabi turaba against we want development ntumuna barayi baba sasa county ya Kisii no matter ODM UDA Jubilee Wiper eto como kabisha William Ruto aiche Gusii tomote morai ntubwate michando APCD na kitogo konya basaye because at the end of the day na mutomuruta magina agenda nturakonyeka inzu togo tigara issues cheto njiraba addressed factory eri tutagete traje airstrip tutagete traje kasi mutani tutagete ko request teyo na batoko gendra guchandika na ndutobe stack ali story pia muno kigima bono serikali yekero yale gosoa abisi yalgete chigira igatebanga mangana nale ba iterete galia kobaras na banyanyimbo bagatebana kubwata bwatwa ovyo bono basori abisi na probu kwa ramatu kama keiga aeta gatebekana na banyanyimbo mbato metugucha so uyo kabiro mu waziri kurosora konkuru Gusii musike Fred Matiang'i goikaboniga ayibirengera byahombirwe kiagera chinkwana na ndichi akirimuna mu waziri oitali mense ya Kenya orasokire uchigokora bimangana abira atatoiga birengera byahombirwe kubwatekana ningene barubuka abanyine batebetena uyu no romo elio wabantu kuminyokibwa ngabakorire keneke kurinde ndi yakirima minja Umuswahili gatebete nga mugara muwe lakini akifanya nini? Mpe. Umusike Matiang'i is a former interior cabinet secretary. No muntu okolega asingia sinseto ya Kenya asama tukamange. Indeed Matiang'i did a lot to this nation. No nyerinde talinga asisaidia ya William Ruto. Maete Gusii atanga to wanju once. To wanju gani ndo wanju alia? Moina. Na moino. Etore ko request mu isike William Ruto. Ni government ya ego sino officials bae batike ko revenge ase abantu bali batale go support revenge nero ego chikoge chomo Kenya umuntu ule bono for example bono munandika ni meta basaya bali kondama bago criticize paka nombone yekera nabika e post bali criticize lakini nabatenga no we need to address the issues chiwa affect yomusaya bono turashinda sokurama na indi togoja twakonya na munabasaya so abantu abekere bagocha realizing you have brain ko say you've done APCD na bagocha katanga kyo muntu ndo chino mungaini yale enchere ye Matiang'i akwanga ishwa no taringe na William teri enchererenge ya ene enchererembe Matiang'i ka chikora chiahera achirenka from the civil servant tigaye guchinga kichaye chabe nako onyama gosabete a process nero process nero astakiwe nabwate lawyer irinde a process ye koti yakore kentoki yakoregasi that's how things are supposed to be done oroche munachete isiko yense bagotanga utamire Matiang'i yagotamagochi ebintu bya no bire Kenya family yao no ere Kenya asa yagotama Matiang'i achete for family affairs nabwate maybe abairi bae na basani bae bale isiko maybe akanda ko but in the next 1 week is coming back to the country taragenda ande so egento kero kitwale goteba omusiki William Ruto akwanira abaskari bae gose atumeke leadership yae gotari benchi because tarana ukwana kende igoro yoko ba harassed kwa Fred Matiang'i nonye Matiang'i tamu supported ono is the president of the Republic of Kenya is the head of the state ngiye ko era kiro monta believe ne serikali ya the reason as in why we believe sababu ekoroki goseto ko machikorra umete sometimes kangone president ya kwani umete sometimes ekro montago kwale chegendo takoleti you come forward you say that no igende ya kwaniru it's not like that lakini mu waziri bobrende boime kistro kiniki professor na kwanete DC aheba kwanire na litangani mbachi etio rolling bono maega ekero paskali barakanta bachi eto liko kuligere footage ya CCTV ande go se neke maene
mpache to litangani yes umusike ekorokuri libinte byansi bibiko bwati gusibiko korekana kubuna umate angitali yarebye kutali ku support William Ruto ntubwate cabinet secretary chinde nkikiro cyo kitana kubune rwemechi yabo so it means there's a hidden agenda tutagiti kubwate ntutati direction na kitwale ko tebera na kekero muntu kwa birobora no muntu uri ukurama uzo uri ukorera bubi mubwatuke bono mokorera otherwise yama kwanza William Ruto agonete korangira iro agonete korangira Fred Matiang'i mutenga bono kwanza no what experience you've done a lot in the different ministries tokonya ngebirenga liga because at the end of the day William Ruto wants to have a legacy in this country. Of course. Agambe miaka 5 kawika 2027 hata byo mwana nchi na akolete APCD inkomenda murende 5. Such a kind how that's how we are supposed to because Kenya is a democratic country. Okay. Yeah. Great information yakuru kwa Jared mtoto wa jirani out of great information to the community as the youth leaders what his take when we see the retired people get job offers in the government positions while we are having the rate of unemployment in youth increasing, yet they qualify for the positions. Doesn't it mean the youth are overqualified for the positions? Kati kwere libori yeli kubwate kanane aba bakoro n'abagaba bakoro kwa ebirogo asikia bisugweta gate mtoto wa jirani nkwaigwa engane iyo egakonyikwanira ndasoma ngane mona inde ensemo inde ya kabere elinde bono mwali baka kwaningana ya iyo mwali ogaiga ekarondo chichiza chia mnyokire kigima edeke mayoketikale chike chinsa isano echubutuko bwarero Duko Mai got about the youth president is giving heavy and pregnant points. Honorable Mosoti will deliver. We believe in his leadership as our youth president. Bia mono kegima bono bahate birenga bakwege netenga no jigo deliver bakwane nenge uchigali kwa rabasae batebi ebire ikerenga keria yeserikali yeye moroberikie bwate elio kwene kiabuna alionsi atakeire aikiranire mbia mono mwancho moraria na inde chinga kishinde cyabene ntete kwirari bageri koteba mbia mono sana na ndi ntobe togo chaga iga soko ya era mangana ya mono yes tituliko chigotika because mono tuwachakire yes ntete kotebya basaya baito be county yetu ya Kisii na Kenya kwa njumra sibagutuka yes muna bono tuwachakire umuroberiyo tuwachakire umuroberiyo guchokora gendo tokuruka public participation nkoro story we have put our task force a team ya task force to chikobeka in every constituency egotokonya to mobilize young people asoko kora civic education especially because we want to mobilize tonyora basaya bali batari asechi group baso asechi group for those ones who have not registered those groups chire chitari active chire dormant to chimeki chibe active ningi to target at the end of the day we want to do what we call empowerment we call it investors the work of the investors no watcha no gotebanga ntubwate group gete egotuka chingoko we want mbabwate proposal batagete maybe 300,000 we give them money we monitor them tuaba basuka bosio ndio process ya keraba ko generating babe kachibese bank account they can loan themselves we go round and round as county to ya Kisii why do we do that because chiga sinchiyo inkitura nyare gukora no gutumeke platform ina kori investors murabona iga we are facing the USAID we are facing the nakadamona nagotebi nechi banking chile tutayete for example we have talked to the manager of KCB bank tuakone ne manager ya Equity bank tuakone ne manager ya Ecobank etutagete kora chi manage nga mbatoligeli investors even themselves because go sponsor bare the youth activities tuakone no women republic county to ya Kisii our governor is ready to support the young people as a county to ya Kisii because in area agenda ya AMO as a manifesto ya so igo tutagete go sukabosio slowly by slowly number 2 we are going to focus on education education nero tutete connection aki abantu abanafunzi mbaba so chikobera isiko batore problem is school fees by giving them the bursary 2 na botokoli yenchera tokori stakeholders batokonya sukuba support asamangana youth advisory office of the governor ntubwate youth sports and culture ntubwate chi artist ntubwate athletics muna for example the other day I was with Helen Obiri
I talked to her, but he was going to US. He told me anything pertains to athletics. I find out what we can be able to do for the young people to nurture their talent. Torena kitukuba support. Okay. So egene kerundo to imokeire asoko konya basaya baitu ba Kisii County from one level to another. So again tunariko sababa basaya baitu ba Kisii. Social media ningia. Online ningia. But there is a way we can use it. Very, very positive. Tutige kora abarai. Tutumeke social media asoko ni chingo kone bichuchu. Tutumeke social media asoko ni chianga chiritubwati chiduka chitokoni. Tutumeke social media asoko ni biashara byaitu. Kose mnabona ngo koranda landscaping. Sometimes I use social media korkia banteze na ki I plant grass, flowers, blah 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 blah. Oyo gotwara interest yo koraki also inbox yao. So ntende go tebya basaya baitu ba Kisii County na ki let's use social media for earning. Okay. We can use it to criticize leadership or leaders, but positive. But positive. Okay. Yeah. Yamana. Yamana kigima. Asogocha Ndizi TV mugaraba ya bono kageto musae. Uri kurigeria oigure obwatira manganaya. Na indinga kindi turakorangerie elinde ojiche na ende elindo bakwanere asenchererengia. Yeah. Biamana sogocha. Biamono umuraria Gusii atebete nga twitira muri cia nkundinge ciomba kumamia abasaye kuba ukina. Yeah. Tiga ba nurtured abasaye kuba ukina baikwange nenda basaya bangi ntubasa kwebeke Gusii. Tiga tuliya bagakase bali tunyakobana barabontu kitucyaka mangana ya culture twari umukutano nabagaka bali ba culture ruguraria twikaransa na baro batusomye ke Gusii chimbu chingencho chingiraniriyo cyo dressing code murabona abana bayisike bagudaragitiriana tuliyenchera abayisike baitu bakobeka cyanga buya ndo begere chingobo karema kabegere chingobo chito batu umranaro boli genganeri ya sisi kwa sisi umranaro boli ngana ya sisi kwa sisi sisi kwa sisi gaminiti amangana ya geisi ndina basacha kunyuma na basacha gusaba subati ekigambiro ngi atena bono liba gandiro lyukwerikia sebiombe egenti kiro monto aso krisko ba gekanire alise biombe byaba babunge na raba kwandete nabo abali barayibici kanisa aye buno musaye ase kiombe giya sisi kwa sisi muno molikio ja akebeka engana yaonere ikubwatakane buangise dekem again the kiss in land void. Okay. In the king keyo na ndemo ntobono mu Gusii ntuto bileveti na ki okonyoma na korekati yo musacha no mukungu. Okay. None bayibongo tebere nki musubati mbatikane na ngina na ise musacha batikane na ngina na ise bacha babo mu royo mo. Okay. Ya nako tanga basacha banyoma. Again the kiki go chikoba Kisii ga tusiko nyoro musacha no musacha banyoma ina otoko babwata to basiekere erumugete rero bakonyoro omwana tomako bayigorera. Tukolera mbia bono kigimo manchubo ligeria soko bana intwe ndo jigire kideka inyechi aitire igoro chinsa isano chubu tukobolero mbia mona soko bana intwe na inde tiga tokole igali tukolia Jumamosi asomurubiri Ekeumbu tubotana na Esboni Yamete na wigo Petra Mokere kurese semo ya kabiri inchini gonkoro kwa John Kibati mbia mono kigima.